deh. Hai bo belaino wana jangnai kok haino hai je sini oro tirpura hasteo kwbangma media rok kwbangma jagona attack khlaijago bujago tokjago mani subaijago o hai rok se kwbangma kotona khanaka omoni yagulo tini ba haino hai je jagao TPF rok ni rally eba rally khlaimani yagulo bongni je human rights no tini borok je tini rally khlaimani ajagao bongni pandao coverage khaina thang tini o srang chatini ang Simon de Borma bongni news no coverage khaina phaitini o je bike no tui phaika o bike no borok bai baksa no ang rally o coverage khai phainai akuoi je jaga borok bathaknai a gana o angani bike no parking khai toni mani eba berai toni mani kaisa thayo a thayo borok thanginai borok a bike no subaika ang saka borok no omani bike se tongari samani borok mani liya subai mani yagulo tai srang chatini no te kaisa tini mani ketal sokoi mani camera switcher obo tini no sokpayo obo prai 5000 hai cost nai obo tini sokoi mani amobo borok langi thangka omor belai saya obo hai rok hangka kai belai no sini laching ma singsa ungo haini bagi jotono no ang ani kha khamo ang belai ko bahai rok khlaijak ma nugui sini media rok no jotono no hambai.